Nyob zoo lub sij hawm tshiab dua cov phooj ywg. Thov txim qhov tsis tau tsom thaum kuv tuaj pem tsev tuaj yom, pem nyuam tsev nyuj tuaj. Kuv twb tuaj txog nram zoov no ces kuv twb zaum zaum ib chim kuv mam nco qab txog kuv txoj hauj lwm uas tsom xov tooj na cov phooj ywg na. Txhob xav dab tsi kuv ces ua kas loos hais yog neeg xiam hlwb xwb yom, xiam hlwb tsis teem kas loos li na kuv na. Ces kuv tuaj zaum zaum ib pliag no ces kuv twb tua ib tug nas poob tab sis kuv nrhiav tsis tau kuv tus nas ne yom, nej nrog kuv nrhiav ua ke na. Tus tij laug wb tuaj xum no ces wb tua tsis tau ib yam dab tsi li, wb tuaj tau nag hmo ib hnub ho, nag hmo ib hmos thiab, hnub no ib hnub hmo no ib hmos wb tsis tau ib yam dab tsi noj li na yom, ces zov nas na has. Cas tua ib tug nas poob los nrhiav tsis pom nas li thiab cov phooj ywg. Yog cas li. Ob, pom lawm cov phooj ywg, pom lawm. Kuv twb tuaj dhau na yom, kuv twb tuaj nrhiav dhau lawm, kuv twb tsis nco qab pom li na, nyob no na. Tus nas ces tus no na yom, tus no yog nas txheeb phij yom, tus no na, tus txhob txhob na, tus nas txheeb phij na, tus no na. Laib kiag tus nas. Ces hmo no ces tej zaum yuav tau zaub yom, ib pliag ces yuav tau zaub na. Ub yom, kuv los txog ua ntej ces kuv tua tau ib tug nas txheeb phij na, ces kuv twb los ua tau kuv tus nas siav yom, ces kuv tseem tab tom yuav luag noj na, kuv tij laug los txog na yom, kuv tij laug los txog ces kuv saib nws hnab ces nws muab rau kuv saib na yom, ces kuv tseem thau nws cov nas los saib na, nws tua tau ib tug nas txheeb phij li no yom, tua tau ib tug nas txheeb phij no thiab nws tua tau ib tug nas kos no na. Yog yus hais tias hmo no nws yog tus mam kiag na yom, tus mam kiag na. Nws tua tau ib tug nas kos no thiab yom, tua tau ib tug nas kos thiab ib tug nas txheeb phij. Tus nas kos los loj, tus nas txheeb phij los yeej loj thiab na. Ces tag kis ces wb rov qab los na. Nas kos thiab nas txheeb phij na yom. Kuv tij laug tua ob tug no, kuv tua tau tus nas uas kuv muab ua siav xwb. Ces tag kis mam ua rau peb sawv daws saib ua ke los yog noj ua ke na cov phooj ywg na. Ntxuav tes, ntxuav tes. Noj mov na cov phooj ywg na. Nrog kuv tij laug noj mov na ces kuv twb ua tau kuv tus nas siav li hais yom. Ub, ntxim qab tshaj plaws na. Npaj no tuaj tsis tau dab tsi li ces tshaib tshaj plaws li yom. Ces thiab no ces hmo no tij laug tua tau ib tug nas txheeb phij thiab tua tau ib tug nas kos loj yom. Ces tus no yog tus kuv tua na, tus no yog nas txheeb phij na, kuv twb muab ua siav tag lawm. Ub, qab heev na, kuv ua cov quav xyaw mas ntshe qab heev na cov phooj ywg na. Rau ib kwv tij noj mov ua ke na. Noj mov cov phooj ywg. Ces ib chim ces yuav coj nej peb mus taws qav na. Ces ua siab ntev saib mus ces kuv yuav coj nej sawv daws peb mus taug kwj ha los li cas, muaj li cas los peb mam saib ua ke na. Tag kis no ces rov qab tuaj cuab cuab nyuj ces kuv hnov kuv tus heev nyuj teb kuv puag tim tuaj na, teb puag tim lub dawm puag pem no tuaj na. Ces kuv cuab cuab nws teb puag pem tuaj yom, ces cia seb nws puas los na yom. Kuv tus heev nyuj no mas ib txwm kuv cuab cuab ces tsuas nws hnov kuv lub suab ces nws yeej los li na yom, nws yeej los puag tim no na, nws yeej paub nws yeej los na. Tab sis cia ib pliag seb puas los na, yog tsis los ces ntshe kuv tseem raug mus puag pem na, mus nrhiav lawm puag pem na. Nrog noj tshais na cov phooj ywg, noj tshais tag ces tej zaum wb yuav khiav ntawm roob kab nyiaj no na yom, rau qhov tias hnov kuv tus heev nyuj nqos nqos puag tim los ces ib pliag mam mus nrhiav, yog nrhiav tau thiab tsis tau los wb yeej mus nyob lwm qhov na. Wb mus yog wb yuav mus laij ib hmos ces wb mus laij ib hmos lwm qhov ntxiv, yog wb tsis laij ces wb yuav mus tsev na yom. Ces tus nyuj tos ces kuv yeej paub tias yog kuv tus lawm, tus nqos nqos tias yom ces no nrog noj tshais, noj tshais tas peb mus lwm qhov na. Ces ib chim seb peb puas mus laij kwj ha tawm roob tis tej tawm qhav tej na. Ub, tag kis no ces ua nqaij nas kos noj na. Ub, cov kheej na, cov plab hnyuv siab ntsws tej, noob qes tej xyaw lub taub hau thiab ua qhuav qab qab noj na. Ub, qab tiag. Yog tshuav qhov qub mov sav yog. No noob qes, noob qes plaws na. Kuv noj noob qes plaws no kiag. Noj mov rau. Nrov noj tshais tag kis no, noj nqaij ka nas kos lawm. Tuaj tim no ces tshaib kawg, nag hmo wb thiaj tau noj ib pluag nas yom. Tag kis no wb noj cov siab ntsws nas kos nyob lub taub hau nas kos. Nrov noj mov na. Qab tag tag. No yog kuv tij laug na, no yog hlob kuv. Nej cov paub tab sis nej cov tsis tau paub thiab. Kuv niag nyuj los tshwm tod, muab maub nram nrad los nej tau mus noj nyom nrad. Noj mov. No ntag. Ub, ntxim qab tiag. Puas tawv, koj tsis noj cov tawv siv puas tawv? Niag nas mos mos tab sis xyov cov kuv ntsia, kuv rab riam npub los yog cas kuv hlais cov tawv cov li tawv tawv. Phov lawm. Tshuab tshuab tau los na, yam cov phooj ywg yom, cov ua tau tus txaus ntshai kawg nkaus na. Tshuab tshuab tau los, saib yuav zoo li cas lawm. Nco kuv kawg nkaus li. Tus no kuv tus na yom, tus kuv nrhiav nrhiav tsis tau no tiag. Nco kuv tshaj plaws sav. Ne, tuaj nrhiav koj. Cov tseem nrau luag thiab. Nws phem kawg nkaus no, nws npau taws qhov yuav ntev yus tsis tau tuaj los yog ua cas na yom. Ub, ntsia xov tooj li kuj tsis luaj twg thiab tab sis mas ntug kawg na, kuv tus no ntug kawg na, tus no twb yuav muaj 6 xyoo tam sim no, kuv tus nyuj no. Los txog ces yawg tseem, kuv tseem plhws yawg no, yawg tseem muab kuv hnia kuv tseem ceeb ib plhaw na. Ub, kuv xis qhov daim sab kub cov phooj ywg, daim sab kub li qhov nej pom no yom, mas kuv hlub tshaj plaws li. Tus no ces kuv tu tau rau lub xyoo no nkaus tus no na. Tus no nrog kuv tus nyuam ab maiv ab ntxhais na. Ntug, xyoo no ua tej zaub nyuj nrad thiab ces ntxiv li ib lub hlis ob lub hlis ntxiv ces yuav cab mus noj zaub nyuj nrad ces yuav puv heev na tus no na. Tsom nej saib li no los txhob xav cas, kuv ces kuv nyiam nyiam nyuj thiab yom. Caj dab ntug kiag na, nres tsis tshua tau li yom. Tus no koj muaj hwj chim thiab kuv rhiab rhiab koj li thiab. Ntug ntug na yom, nyuj 6 xyoo ces ntug ntug na. no ces wb yuav tawm qhov no pais pub sab nraud hav nraud na. Wb yuav pais txog tid seb wb puas mus nquag mus taws roob ris yom. Mus laij tas ces wb taws roob ris nce toj na. Tas ces tag kis sawv ntxov mam los mus tsev na cov phooj ywg. Qhov no yog tus nas kos, nas kos yom, tus nas kos no ces wb muab txiav taub hau thiab muab cov siab ntsws sab hauv coj los ua noj tas lawm yom, coj los ncu noj tas lawm ces tshuav tus nas qha qhuav qhuav li no na. Yuav muab ntim hnab yas yuav nqa pais na, yuav ev pais rau poj niam me nyuam na tus no na. Ntxim qab kawg nkaus li. Tsis ntim li. Ces yuav mus tom ib tug yawg lub xa nas qub qub na, mus saib nws cov txiv mam mib puas tshuav yom. Mus saib yawg Chav Txhaij nws cov txiv mam mib saib puas tshuav na. Ces yuav nqis rau puag nram ntug kwj ha ntawd, yuav mus yos laij tua nas tua noog ib chim ces tsaus ntuj ces yuav mus taws roob ris na cov phooj ywg na. Ces li cas los ntshe peb yuav tau sib ntsib rau tag kis. Tab sis yog cov no yog nceb qe ua yog. Tuaj tas li yog. Hauv tab tom pib tuaj ne. Tsis au. Zoo no. Ab tsi ntawd yog. Nquab xwb. Zoo noj na. Tau no koj noj tas li los? Yog li ko mas kav liam. Tau los nceb qe yom. Nceb qe muaj ob peb hom. Muaj lub hau dub hau dawb sib sab. Cov ko mas hau daj cov ko. Ub, dhau tiag na. Ces koj tsis de lub qe ntawd mas ob lub qe ntawd. Ntawd ne. Lub sab tod twb loj kawg ne. Tso koj muab tso koj mus rho los tso. Es lub nyuam daj ntawd koj tsis rho yom? Cov nceb no mas hais txog qhov tus ntxhiab mas kuv hnia mas kuv xis heev. Tsw zis nees yom. Puas zoo noj? Kab noj tiag na. Yog yog. Cov no yog nceb qe no, cov no coj mus ci noj na. Muaj nyob rau na yom, tsis lwj yom. Ub, zoo li lub qe tiag yom. Mam li tev li no ces noj no. Ub, zoo no tiag sav, tev ces mam daj hauv yom. Tsis qab tas li. Tsawg ho lawv tsis pub yus noj yom. Yog li ko koj tsis muab nqa nrad ib pliag mam ci noj ne. Haus lawm ces kib yom. Mus nrad tsis tshua puas muaj roj. Nceb qe na, nceb qe ces ib co laus lawv paub kawg. Kuv tsis tau noj dua na yom, kuv tij laug mas nws thiab kuv txiv lawv yeej noj noj lawm, kuv yeej pom pom lawv noj ntau zaus tab sis kuv tsis tau noj dua. Ob, peb lub tshav nyuj no ces fab npaum no cov phooj ywg, tsis yog yus lub thiaj fab, sab nraud lawv cov nram no los fab tas tas li thiab na. Ob, txiv mam mis tseem tshuav lub puas thiab. Peb mus saib puas siav na, siav peb thiaj tau noj ua ke. Maj maj thiab ces mus kev thaij movie xwb, tshee tshee co co lais lais cov phooj ywg lam saib na. Ub, mus mi siav saud cov phooj ywg. Txiv plab nyug yom, ib co mas lawv hu txiv plab nyug. Txiv plab nyug siav siav saud na, nas muab tho saum no na yom. Lub uas saum muaj tus pas dub dub saum no nas muab tho na. Kuv yuav laum mus saib puas siav cas os. Los yog kuv tij laug tuaj txog kuv mam kom nws mus laum. Nws tseem nqa nws cov nceb, nws tseem thau ib lub hnab coj los ntim nws cov nceb qe no ces, ces nws tuaj txog nws mam laum. Tso kuv yog tij laug nram no, nws mam li laum mus de txiv hom mis no na. Los siav na. Ub, siav ces sim de lub no yog zoo noj no tag kis. Lub ko tag kis mam ev rau me nyuam as. Tab sis cov yuav ev me nyuam yog cov saud, tab sis yog yeej muab de kiag yog. Ib chim lawv tuaj lawv muab, tuaj lawv muab de tag. Zais saum ntoo ho. Zais kom siab. Yog koj ces de lub noj xwb yog li. Nyaj tsis muaj neeg tuaj as. Tsis txeeb khoom noj xwb na. Xav tsis, rau qhov nws nyob txoj kev xwb ces yog yus yuav de rau me nyuam ces yus tau de ua ntej, yog yus tsis de ces ib chim muaj neeg tuaj ces lawv pom ces lawv muab de thiab na. Rau qhov nws nyob kiag ntawm txoj kev thiab. Tab sis tsob hom mis no nws qab tsis heev, lam noj xwb yom, lam noj daws txoj kev nqhis xwb na. Tab sis yog mus ko taw es tsis tau rau me nyuam li os. Lub ko thiaj lub zoo de mus yom. Siav li siav, siav ntau lub kawg na. Noj xwb ces noj tsis tas li na. Yog yuav ev los yeej ev tsis tau na, rau qhov tias qhov no puag nrad deb deb na, mus ko taw ne yom. Kev tsheb ces tuaj txog ntua ntawm qhov kuv zaum zaum no na, thaum ub yom, tab sis tam sim no dej loj loj ces peb hla tsis tau tsheb tuaj sab tim no ces tuaj ko taw ces rov qab ko taw na. Ces ua peb tso dag tab tua tau ib tug npua teb los yeej laij ev mus txog tsev. Tab tom yuav siav yom. Lub ko yog lub siav yom. Lub ko nas yeej muab txom ne. Rho riam, koj yuav nqa los? Nrov plog hauv. Pov kiag los. Ua yog, ua. Phua txiv hom mis no cov phooj ywg. Tam sim muaj nqaij xwb tsis qab kawg thiab. Ub yog, tsim nyog ev tshaj plaws yog. Ub yog, tsis zoo li cov ob hnub ib peb noj. Cov ob hnub ib peb noj tsis yog tsob no, yog tsob no. Peb noj yog pwm. Nas tiag tsob no. Yog no muab kuv tooj phav ho. Saib tsis tiag mas saib puas muaj hlwb. Noj txiv plab nyug na yom. Ib kwv tij noj txiv plab nyug na. Tsis qab zib tshaj plaws, cov no mas noj mas phaj nyaj kawg nkaus. Noj paj nyab huam kawg cov no na. Siab, qab zib, qab kawg, tsis muaj nqaij. Qab kawg. Muaj nqaij yom. Li ploog no yom. Ploog no na. Siab dhau kawg. Qab zib tas yom. Yog zoo li tsheb txog qhov no lam thauj thiab yom. Tsis lob no. Nyob ev lub ev tau. Yog txhob muaj da. Yog lub caij no ces cov ntaj neeb zoo no na, loj loj li no na, loj ntiv taw xoo li no na yom. Cov no ib co lawv hu nplai zaj, pluav nplai zaj, ib co hu tav nyuj, ho peb hu ntaj neeb na, rau qhov nws ua tau daim yog nkaus tus rab ntaj neeb yom. Ces pib zoo noj na caij no na, zoo muab dam coj mus ntsw los xwm noj kawg. Pom cov ntaj neeb no mas nqhis ib co kua txob qab qab yuav coj los ntsw kawg tiag. Zoo hmab. Cov no cov npam ib tub roos thiab txiv yub thiab txiv tshuav cig peb noj noj tiag. Ob lub no ces siav na. Ub, siav ntau kawg. Cov txiv no siav sai kawg yog. Ob hnub ib twb tsis tau siav ho, siav daj vog no tiag. Cov daj daj no ces siav na cov no na. Ub, pom cov no ces nqhis tshaj plaws li na. Cov no yog txiv lws zoov hmab Hmoob. Ib pliag no ces yuav mus nram kwj ha na ces nws xov tooj tsis muaj xav nyas na cov phooj ywg na ces mus ces mam li tsom es tag kis mam li tso ces peb mam li saib dua tshooj tshiab los yog daim tshiab yom, daim tshiab mam saib dua daim video tshiab na. Es ua tsaug rau nej txhua leej na uas nej txhawb txhawb kuv yom. Es nco qab ntsoov tias nej saib kuv cov movie no los txawm tsis zoo saib los thov nej, nej ho pab nyem lub tswb pub rau kuv tus niam tsev wb thiab na cov phooj ywg na. Es peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws na.